turahimbawe no kuba dukoraniye muri iyi nyubako yeranda n'akaryo kengurukira Imana kuko ibyo dukorera ni byiza kandi n'akaruhore ubwo tukabibona bingatwe tubibona. Ku munsi nk'ubu rero turamutse duhezagira iyi nyubako y'Umukama, dutumirirwa kuzirikana cyane cyane cyari cyo isengero. Isengero inyubako isanzwe si inzu isanzwe y'amakoraniro, si inzu y'inama. Isengero n'ingoro y'Imana. None rero duhabwa kuzirikana cyane icyo ngoro y'Imana, tubonereho no gutegera ukuruta igituma tubwirijwe kuyiha icyubahiro kidasanzwe. Igituma isengero atari inyubako isanzwe nk'uko bwa mbere ari ikibanza cyeranga cyagenewe guhurirwamo igihugu cy'Imana. Isengero yagenewe guhurirwamo igihugu cy'Imana, bariko baranama ivy'Imana, bazirikana ivy'Imana, bongera biyerekereza ku Mana nyene. Kabiri, isengero ikibanza cyagenewe gutangirwamo inyigisho ndoramana. Inyigisho zose zerekeye ijambo ry'Imana nizo zose ziduha umuco kubyo twahawe guhishurirwa no gusobanurirwa, byaba biterekeye iyo Mana nyene y'urudeni wa persona batatu, byaba biterekeye ekleziya y'Imana imwe gatolika kandi ishingiye ku batumwa, zaba inyigisho zerekeye imigenzo n'inyifato nyeranda bidufasha kuba abo mu bwami bw'Imana. Gatatu, isengero n'ikibanza cyagenewe guhimbaza n'amasakaramentu, hakabera n'iyindi migigwa bitwugururira ibyiza by'Imana n'ibyiza by'irema bidutagatifuza. Bwa kane, isengero ni ikibanza baririmbiramo indirimbo zo kuninahaza Imana, indirimbo z'amazaburi n'imbyino zishemeza Imana n'ibyayo, maze muri icyo kirimbo bakagira n'amasengesho y'icesa, icyo twita mu Gifaransa le culte public. Gatanu, isengero ikibanza cyeranga baherezamo inkuka y'imisa. Niho honyene haherezwa inkuka y'imisa, niho honyene hagenewe guhereza inkuka y'imisa, tugahereza umubiri n'amaraso bya Kristo biri mu bishusho by'umukate n'umuviro. Muri iyo nkuka rero haherezwa umwagazi utagira akanenge, umwagazi uzokama ari muzima. Urumva rero muri icyo kibanza atari gisanzwe, icyo gituma tucita ingoro y'Imana. Ingoro y'Imana si ikibanza gisanzwe, kubera ingoro y'Imana birabereka kubw'iteka rikibereye, iteka ribereye ingoro ya nyakubahwa. Zahantu rero bikwiye ko umuntu yokwifata ko ariko kose, zahantu abantu bogira ibyo aribyo byose, zahantu kugira amakoraniro yandi asanzwe, zahantu kuganirira, zahantu kuharira, zahantu gukinira.
isengero ariyo ngoro y'Imana. Abakristo bahahurira bafise intumbero imwe, bafise umutima umwe, baba bakoranye ku izina rya Yesu Kristo. Ni nacyo gituma uwo Yesu aba ari hagati yabo, kuko yonyine yatwivugiye ati aho babiri cyangwa batatu bakoranye ku bwanje nzoba ari hagati yabo. Ari nacyo gituma n'ibisabisho duherereza mu isengero gihabongereye inyishu, kuko uwo tuba twishikanye ko aba ari hagati yacu. Kuri uyu munsi rero cyatumye dukoranira hano muri isengero yo mu Bomba no gusaba ikibanza imihezagiro y'Imana. Ibisabisho tuhavugira n'imigiga tuhakorera ni uburyo buboneka bwo gushyira inyubakwa mu minwe y'Umukama, mbere tukayishinga n'abamarayika n'aberanda bose ngo babe bahakingira, kugira ngo imitima mibi n'amashitani ntagire uburumba bwayo. Burya rero ahantu hose amategeko amashitani yamirondera kuhigarurira, yamarondera kuhitanganiza, kuko abatakingarondera tukwakumanya uburyo butandukanye. Icyo tubita isengero ikwiye kwama ikingirwa, nitwibe rero kandi tubimenyere, mbere twaba tubyimukanya tubirereshe n'abana bakiri bato, yuko isengero ari ikibanza ciranga niba kagenewe gusengerwamo. Naho umuntu ashobora gusengera mu kibanza icyo ari cyo cyose kandi gisabisha karonka agaciro kacu. Isengero agaciro kayo numva nta kindi kintu, nta kindi gikorwa gikwiye kuhabera kandi kirekuriwe kuhabera atari ikijyanye no kwishikana ku Mana. Igihe Yesu yabwira wa munyasamariyakazi ati umuntu arashobora gusengera ahariho hose, agasenga mu kuri no mu mutima, yashaka kudukebura ngo ugusenga ntazokwirirwe arondera kwigaragaza nka wa mufarisayo. Yarondera nawe kudukebura ati ugusenga ntahozeko, naho yoba ari wenyene, ntarondere kwiyerekana no gushima n'abantu, ahubwo wenyene aserukira ku mutima, agiserurira uwubona byose. Murumva rero umuntu ashobora gusengera ni muhira, umuntu ashobora gusengera mu murima, ashobora gusengera ariko arangura ubutumwa, ariko arangura ibikorwa aho abari hose. Ariko nawe bimeze uko rero, inyubakwa nk'iyi bafise agaciro kadasanzwe, kubera hariwe gukorerwamo iteranga byonyene. Muhira urashobora kwanyurwa, muhira urashobora kugira udandazo, mu murima wawe urashobora kuhakorera ibicane bibiri. Ariko mu isengero n'ugatanyurwa abantu bose bakavuga ko ushira isoni, ibyo none kandi ukaba uri ishyirahamwe ry'ukuri. Mu isengero niwaza kuhakinira, abantu bose bakavuga yuko umeze nk'igitasi, ari umwana mutoyi ataramenya icyiza n'ikibi byokumvikana. Mugabo ari umuntu amaze kumenya uwo tuba tuje tuganire tuje mu isengero, arategera yuko yokwifata nk'uwaje nta n'icyubahiro. Kubera
isengero ngenda guhuriramo abantu benshi hari icyiza tutarongera ahandi. Igisharaga c'abandi kirakabura akariro umuntu ariko arasa n'ubuhemushika bwakambera atsinda n'ubunebwe. Mw'isengero niho benshi bigira gusenga, niho benshi bigira ukwihereza Imana. Kandi muri icyo kirimba abamarayika n'aberanga baraheza bakatuba hafi, gutyo bikadufasha no kutaba mu mitego y'umwanzi. Nababwiye yuko isengero ari ikibanza gikwiye gukingirwa. Twebwe abantu turakinga ku rugero rwacu. Nongana ndabona ko bashyize ko inzugi z'ibyuma n'amadirisha atapfa kugurwa n'uwari wese. Nubwo twebwe dushobora gushikira kubikingira. Aho byakubisanzwe isengero ikingiwe n'abamarayika. Abamarayika ntibaboneka mugabo butanye ku bantu bihweza hirya no hino, bihweza utwo twigira. Ari nacyo gituma n'ubuhirahiriye agakora ibitari byo mu isengero ntateba kwibonera, none baba reka kukononera muri katedrali Ngozi. Mwaratumvise rero mpamvu byadushikiye mw'isengero katedrali Ngozi, mw'isengero Joriji hariho abantu bagiye ibisuma baramena uruhome, barinjira inzugi baramenagura, bashika no mw'isakirisiya bariba ibyo bashobora kwiba kugira ngo baribaza yuko twikaje amafaranga. Barahize baraburayo n'urumeya, baratwaye icyuma nk'ibi nuko barakoresha, kandi ibyo byuma byose byabwirijwe gufata. Abo bantu bari inyuma y'igipolisi, none mubabonzi kiretse umupfumo w'Imana. Icyo ni ikimenyetso cy'uko naho umuntu atobafata nk'umuntu, abamarayika bariko barakinga kandi baragaragaza uwo muntu yubahutse gushira isoni, kuko no gushira isoni agashira isoni imbere ya nyir'ubweranda, imbere ya nyir'icyubahiro, kuko Imana niyo nyir'icyubahiro kure gusumba abandi bose. Mw'isengero rurakingiwe n'abamarayika, aberanga bose iyo turi mw'isengero baratuba hafi, bikadufasha kutagwa imitego y'umwanzi shetani. Mw'isengero turafashanya, tukaba kandi turakubaka, tukaduhimiriza, mbere na twebwe umwe wese bakagira bafashije mu kubaha akarorero keza kabubaka. Nubwo Umwungere haba hatangiye Yesu witabire nakura, ari nacyo gituma kandi gahora tugihezagira. None rero Yesu atagiye mu isakamiro ry'Ikaristiya, abari imbere yacu aturinda intambamyi n'ubusamazi. Nicyo gituma icyo kibanza kibereye gushikiriza igisabisho aho bishoboka. Witabire nakura aho turagiyemo mweranga baberanga, ari nacyo gituma mw'isengero hakorerwa ivyeranda. Ico kibanza kigafasha abahagendera bafise intumbero yeranda, bikabafasha baronkera ubweranda n'inema bamukeneye. Turabisoma mu gitabo ca mbere c'Abami, igena Umukama aciye ku mwami Salomo yemereye ibintu vyinshi ngo bazosengera mu ngoro y'Imana yahari Yerusalemu. Aho hari isezerano kera. Kaba kantu rero abasengera mu ngoro y'Imana mw'isezerano nshasha, ingoro y'Imana ihererezwamo ishikanwa ry'umwagazi w'Imana
igihe cyose ahereza iduka y'imizi. Umuntu nk'uwo ariwe yobura ivyo vyiza bikomoka ku biranga by'Imana. Ari nacyo gituma ibisabisho n'amashikama yacu tubahereza abera n'abamarayika batuma bidushikamira ibukama bikakirwa nk'akozi kamuga neza kaduze ku gihimba c'umweranda w'aberanda. Ari nacyo gituma mw'isengero twitwararika kwama tujana umutima usukuye, tukaba dufise n'imigambi y'icubahiro Imana, tukaha icubahiro n'urugero rwo hejuru dushobora gushika. Wowe wese nawe yubahutse kwagire n'imyifato mbi canke apangira imigambi mibi, ariko arikwegesha kugira ivyo bitwumva badusomera mu Njira ya Yohana ngo Yesu yabonye kwinjira mw'isengero ya Yerusalemu abantu baragira urudandazo, arerekana ishavu, bazingazinga imigozi, agira ibiboko, atangura kubakubita, atwanguza n'ameza y'idandarizo, amafaranga yasanzaza hasi. Abantu baraho bararyoherwa kuko bwa mbere babona imyifato nk'iyo kuri Yesu. Kandi usomye no mu Njiri zose uko ari zine, nta handi ubona Yesu afise ishavu nk'iryo. None ni kubera iki ashavuye gutyo? Ni ukubera abo bantu bariko barahakorera ibidakorwa, bariko barahakorera ibidakorwa, bariko barakora igicumuro kigoye cane bita isakirireko. Isakirireko bazi carico. Isakirireko bimwe nababwira bitwa gushira isoro ku rugero rwo hejuru. Isakirireko ziri gutatu: hari gushira isoni mu kwifata utariko mu ngoro y'Imana canke mu birimba bihezagiye. Narigeze kumva kandi noneho hamwe naravyumvise, hariho n'ivyo niboneye. Hari ahantu hamwe ingoro y'Imana hiye mu gihe c'intambara twahitiyemo, maze muri iyo ngoro y'Imana abasirikare barahugurura abariho baza kurara. Hanyuma muri ico gihe murumva abakristo baza kurasengera. Turetse n'ico rero, altari hiyi yarahezagiwe, ariho haherezwa inkuka, baca bayigira aho barangariza ivyera. Ubwo ni uburyo bwa mbere gukora isakirireko. Uburyo bwa kabiri gukora isakirireko, no guhumanya ivyeranda vy'Imana. Hari ibibanza vyera, ari amasengero, altari canke n'ahandi hose dushingura abapfuye, naho n'ibiribwa vyeranda. Hakaba gufata nabi, guhumanya ivyeranda vy'Imana. Reka akarorero, kandi karorero numvise mw'isengero, kandi ayibabwira areka kumutsinda muramuhumva. Kumutsinda muramuhumva naho ni hari isengero. Hanyuma haza abasore baramena isengero, barikwitabira nakuro, ukarisiya yarimwo amakosa yahezagiye barasanzara. Kushira isoro.
niyo isakiriko rubaye ibintu vyera kurubyo bwa kabiri. Uburyo bwa gatatu ni ugufata nabi ab'Imana babihereye Imana kandi n'umukristo wese yabatijwe ndetse n'utarabatizwa kuko Imana umurimo yabishushanyije. Rero saba y'ubwicanyi rero haba harimo akantu k'isakirire mu gushira isoni nuko Uguhezo yabwira babandi igihe bariko bari baje kubaza bati ikimenyetso ukoze ni iki? Hanyuma bakamushikuragira Insiguro yacu ni iyi. Yabwira ati sanga urusengero iminsi 3 nzobinahe kubaka. Umweranda yahafi gusigurira ati we yavuga urusengero rw'umubiri wiwe. Ubabona isengero y'amabuye y'Yerusalemu ati iyi sengero bayimaze imyaka 46 yose bari. Ibaka mu minsi 3 umugabo yavuga umubiri wiwe. Tumvikana yuko umubiri w'umuntu ari we wose. Umubiri w'umuntu ari we wese. Ingoro y'Imana. N'isengero. Rero umuntu wese abizwa kubahiriza. Umuntu abatijwe wewe rero niba ari ingoro butatu, niba ari ingoro ya mutima mweranda, aho mweranda bari naho data n'Umwana n'Umwuka kurera Afurika. Niba ari ingoro butatu mweranda. Gukora rero gufata kutari k'umuntu n'atumwa muntu kuri kwakora isakiriro n'ubwo buryo butatu. Ivyo rero cyane cyane gase kw'isengero byo twokwirinda cyane cyane nk'uko tubiheje kubyumva gusoma cy'ingoro nziza w'isengero ryiri icyo muzokwirinda kikazira kazirizwa. Bwa mbere ntitwakorera ubudandazwa bagenzi uzobwira ubudandazwa ngaha mw'isengero uranyumva ariko uzobwira ubudandazwa ngaha mw'isengero Bomba amutse aho osura. Aho osura. Aho osura dandazwa. Kuba abakiriya barakaje dandazwa. Abakarero. Umuntu yoza amusengero ibomba. Abantu bakabona yuko basenga, barakurikira ibihari, barifatanya n'umuherezamuka. Naho kumbure mu mutima wiwe yibereye mu isoko musenga cyane hari ibuhinga cyane yibereye ubwengezi. Abantu bakabona yaje mu isengero, bakabona yaje mu misi, kumbe yaje gusibira. Aina cyo bituma winjira mu isengero wa Kristo cy'ucambere kugira no gusaba inema Imana kugira ngo igukingire ubusamazi, kuko shetani cyambere gira no guca gihundukiza umutima ikakoresha mu bindi bintu bitajyanye n'ibikorera mu isengero. Aina cyo bituma ikintu cyambere kugira winjire mu isengero ari gusaba Imana kuti ukama nkingira umazi ushobore kubinahaza izina ryawe kuri kiriba cy'Imana. Icya kabiri umuntu yogira isengero yokwirindana no kwirinda akagira ubusiri ubwo bwose, mukirinda kuhaterera inkuru, mukirinda kuhavugira amajambo atabereye, mukirinda kuhagira inyifato y'ityoza underakadima. Abadakora ibitakorwa bamwe bashira isoni kuri sakirire bajya bakagira ibintu bakafata amasengero n'ibibanza bisanzwe byo gutembereramo, bafata amasengero nk'ibibanza by'akiro gusa. Hariho mbere nabo bakorera ingeso
burya rero umuntu witwa ko yisoneye abazi uwasonera n'icyo asonera. Bazovuga ko wisoneye nibabona yuko hari aho usonera kandi ko hari icyo usonera. Urabikora rero aho bavuga ko nabo bisoneye. None rero isengero iyo baracambere tubusonera kuko nababwiye tuba tubwiye ahanini icyubahiro atubereye twese. None rero tugiye mu isengero twaba twifata nk'abashekeye hari icyubahiro nyine twajyana mu mutima w'ubwubashi, hanyuma turasaba inema bisaye nazo tuzoronka twarongere n'imigisha mu migambi yacu bitugire Kristo. Rero tubanze tugaragaze ukwemera kwacu.